We mũtavany'a wĩ vu kanisa nũnengwa mbesa ikenda na ũlũsani. Nĩwaĩlĩtwe nĩ kũlea mbesa ii ũkasya, no ikũna simũ kwa volisi ũkasya nũnengwa kyaũ. Wĩmanya ata? Mbesa sya ũngo vesene na ũlũsani. Kanisa nzeo. Wĩmanya ata kana nĩ sya ũlũsani mbesa ila syĩkuma kanisanĩ? Nengĩ vai ũtengema vala matonya, wanasiasa matonya o mbesa, o mbesa sya nũndũ nakakw'a ata mbesa ii. Ve kũndũ mũna na mũna. Lakini wĩ mũlũngalu nĩtwona visa nzeo ta Michael Sonko ila mbesa waetewe ĩ. Ĩ, wethĩa ĩsu nĩ visa nzeo, nũndũ ũlũsani umanĩte mbee na silikalĩnĩ, anene ao namo nangĩ methaa na ũlũsani. Ũu mbesa syatwaa kanisanĩ, wona ta ve vandũ ve na ũlũsani, we ta wĩ mũtavany'a wa kanisanĩ waku, waĩlĩte ũkũna simũ kenda ũketha wĩ mũlũngalu. Okay. Ũu ũkasya ve mbesa ũnengwa syĩ na ũlũsani. Ĩĩ, nĩ kĩtaka nĩ tala mboni. Okay, ndĩsĩ kana ĩtũũkwatene nũndũ ĩ, vaa tũea ngewa ya ĩ. Kanisa wĩ na kyathĩ. Either kwaka kanisa, either kũthooa mĩio ya kanisa, either kũsapoti kwaya, kana na nĩ mwathokya aeni. Na nyie ta nĩ mwanasiasa, Boni ta nĩ mũmbunge, nĩnthoketw'e katika harambee. Nĩnooka naumya ngili syakwa 100 kana ngili syakwa 200. Yu mũthembi ekũnĩa volisi simũ okongwata ĩ, nĩkwĩtha nĩnaumya ngili 200. Ena evidence myaũ? Eh? Haya, mabishop measya, tũiketĩkĩlaa cash. Syũke ta check, kana kwĩsĩla simũnĩ. Syavĩtũka ngili 50, sielew'e nesa, syumĩte va nĩ syake. Kanisa tũyandĩka acknowledgement ya kwĩtĩkĩla. Athiani FM, alo? Wasa we. Ĩĩ, wamũkie ta wasa. Nĩamũkie nesa ĩ. Endio vaka tũthe ndikĩtatekela kũya o nthĩnĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkũlya wasa ĩ. Ehe. Nyana nĩ na mbesa wĩsĩ vala nyumasya. Ehe. Kwatuka wĩsĩ ĩlikaa kyaũnĩ. Ehe. Iwe. Ĩĩ. Makanisa mayeka ũweta ũng'ei mata wĩsĩ na maikũsĩĩa ũng'ei mekũsĩĩa syĩndũ sya ũvũngũ ĩ. Mbesa. Nĩ mbesa. Ĩĩ. Wasa nĩ ũkũlya andũ asu matengie mbesa sya makaava maikai kyumwa maikaumasya nthembo. Ehe. Mbona mayasya nĩ maloya maikaete mbesa va? Ĩĩ. Na nĩmevaa mamene makava nayo nĩ ona ngũa ila wĩkĩte nguo kana nĩwoyonanĩtye maya masikokei. Kĩla tũwake kanisa ĩ. Ĩĩ. Vai vaa ngewa ya ĩ mbesa ĩvilye, nevilye, nevilye, mbesa, mbesa nĩ mbesa, onetho ivyara. Na nenda mũndũ ũla wĩsĩ mbesa ya ũng'ei. Ehe. Ye? Ehe. Andũ kũnĩa visa, nĩtũtũmĩa mĩtandao ĩlĩ myone ya ũng'ei ĩthaa ivyara. Ehe. Ĩ, mbesa, ĩ, mbesa, mani, ya. Oi, mbona wayu wĩvu wĩ wĩanĩ, yuka twa ngili syaku syane kanisanĩ, ongo, yumĩtye kwa ngenda, ĩ. Ũtwĩka ũthia vau atia. Ehe. Aya, ye, mbesa, ĩ, mbesa, woneke kwa mvuto, no mang'otole, vai ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Mbesa syume na mbaeka na ũtinda malonzete vathi, ũthi wĩa woo. Ehe. Mũndũ ane wothe ũla ũkwĩw'a athĩna. Ethĩwa ndwĩ na mbesa we, ndũkatye wĩtĩte mũndũ ũmwe wĩ na harambee, ekana na alea mavesa make aku kĩthekanĩ. Ĩĩ. Kala ivu mwe mwĩ na thĩna wenyu. Ehe. Nĩ nesa wasa. Asanta. Ũla wĩsĩ mbesa ya ũlũsani atũkũnĩe visa. Eh? Atwone ndũthĩthĩa athĩilya. Okay. Athiani FM, alo. Athiani FM. Alo, ĩĩ, wamũkie ta? Amũkie na ndio iwe. Nene mũseo. Kanisa, ũlũsani wa kanisa ya silikalĩ, na mbaya nĩ kwasya. Mbesa nilitwawa makanisanĩ, ũlya na ila ndiwa. Ona ve no syo ng'ei, syo sya ngũmela ngalĩtu. Ĩĩ. Kwoou ndikwona kanisa yasya mbesa nĩ sya ũlũsani, sya ũlũsani ata ningĩ, manya ata kana nĩ sya ũlũsani. Nye, mbaningi su. Asanta. Oh, yeah. Thank you. Athiani FM, alo. Hello, Boni. Ĩĩ, wamũkie ata? Namũkonesa toi. Nyene mũseo. Nĩ Halima kuma Kabati. Eka nyinzange ũndũ ũngĩ, Boni. Ĩĩ. Na nĩngũneena o kavola. Ehe. Twa mtava kuma Point. Ĩĩ. Bonie. Katika maandiko Bibiliani, though nĩ Muislamu, ĩĩ, but tene naĩ Mũkristo. Ehe. Na nalika Uislamu, na nĩtĩkĩla Uislamu vamwe na Bibilia. Ĩĩ. Boni maandiko matwĩaa